so hard and got so far, but in the end, it doesn't even matter. I had to fall to lose it all. Bonjour YouTube, j'espère que vous allez bien. Alors pour la petite vidéo du jour qui arrive un peu en retard, je suis désolé, j'ai eu des impératifs, j'ai pas pu monter en temps et en heure. Alors vidéo du jour, petite vidéo réplique, je monte ma réplique, enfin du moins j'essaye parce que vous allez voir, je galère un peu. De plus, je tiens à vous souligner qu'il y aura des streams Airsoft qui vont arriver incessamment sous peu. Alors ça sera le samedi ou le dimanche évidemment, ça sera des streams GoPro, donc je pourrai pas regarder le chat, mais voilà, petit stream GoPro à venir. Je vous invite aussi à aller sur twitch.tv/terre0 pour vous follow et mettre les notifications de stream. Je stream tous les jours, en général soit en début de soirée, soit en soirée tout simplement. Et pour l'heure je vous laisse avec la vidéo et bon watching à tous, et puis kiss love peace quoi. Et n'hésitez pas à laisser un like et un petit commentaire, je réponds bien évidemment. Et bon watching. Allez, kiss love peace tout le monde. No. Okay. Ooh, it's actually on the both sides. So on the both side. Wait a minute. I can also put it as. Oh my goodness. Oh my goodness me. Oh my goodness me. It's so. Oh my god. Oh, I love this weapon. Actually, I can just put it like without the cross, the rear cross. Oh my god, I'm so. Safe. Full. No. Semi. Full. Okay. High cap one. So actually looks like this. Oh shit, sorry for the noise. Okay, so this is the batteries. This is the real, I don't know how to say it. C'est le canon. And some bills. Ça c'est pour charger le. This is for reloading the batteries. So okay. Wait a minute. Oh, she's beautiful as hell, my man. Because that's not all. There is other things. Actually. There is a little box still there, but we will open this a little bit later. Now I want to find where I have to put the batteries on. Lovely. Oh no, it's okay. So it's in English and in, I don't know if it's Japanese or. T'as juste à pousser avec le tournevis et de désengager ça en fait. C'est vrai, c'est de la caille. C'est pas gang. Ça va, merci, t'as passé une bonne journée, mec. Ensuite, tu mets ta petite batterie, normale, que tu déballes aussi. Ok, donc là, en gros, là, tu vas venir brancher ça là. Comme papa dans maman, I guess. Exactly. Et ensuite, tu vas venir le caler. Genre ça, pour moi, tu peux l'avancer. C'est sûr. Genre, en gros, là, j'ai une petite cale. Genre là. Et ça, je suis sûr que je suis censé pouvoir l'avancer pour pouvoir bien le caler en mode. Non, c'est bon, hein.
Allez, hop, la batterie, elle est montée. Ça, t'as juste à le remettre. En fait, ça, t'as juste à le remettre ici, en gros. Genre, c'est ballot. Tu le remets là, genre. Ah. Ok. Ah, en gros, pour le désengager, tu dois mettre un tournevis dedans. Ok, pas du tout. Ok. Il faut le remettre. Ah non, t'as juste à forcer. Clac. Et la batterie, elle est montée, mesdames et messieurs. La batterie est montée. Après, il me montre comment charger les billes. Je sais charger des billes, chacal. Moi, ce qui me fait plus... c'est ça, en fait. Moi, je veux enlever ça aussi. Histoire qu'on voit le canon. Ouf! Je l'avais serré un peu fort, le canon, je pense. Ok, il est venu, tant mieux. Mon canon. Frérot, là, si tu me dis pas que j'ai un canon, je comprends pas, là. Un canon, ma gueule. Of course. Mais c'est pas fini, les mecs. C'est pas fini. My life be like ooh, ah, ooh, ah, ooh. Ok. Donc là, c'est un petit truc qui permet de remplir ton chargeur en mode tu remplis le truc de billes, après tu mets dedans, clac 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 clac. Il y a bug, je vois pas le chat en entier. Aïe aïe aïe. Refresh, Michael. Donc, vu que la première fois que j'ai été faire de l'airsoft, j'ai vu que, comment dire, j'usais mes billes assez rapidement. Ce qu'on va faire, c'est qu'après on va aller chercher du ruban adhésif. Voilà, petit double chargeur. Après on condamnera bien le tout avec du ruban adhésif, mais du coup je pourrais pas la mettre en mode cross. C'est énervé! Attends. C'est énervé! Poignée commando. Du coup pour l'instant on a le double chargeur, on a ça pour remplir le chargeur, on a la poignée commando. Je l'appelle commando mais c'est pas son vrai nom, bien évidemment. On a la petite cagoule, je vous montre direct elle ressemble à quoi. Parce que j'avais été avec une... J'ai été avec une cagoule de karting. En vrai ça laisse beaucoup trop d'espace ma gueule. Franchement, j'aurais pu prendre 50 000 billes super mal placées. Donc voilà, clac. Petite cagoule. Cagoule. Moi ce que je vous conseille si vous voulez aller essayer de l'airsoft, le plus important, cagoule, lunettes et shield ici. Et en gros moi pour les lunettes je suis parti là-dessus. C'est des lunettes format lunettes de ski, mais pour tout ce qui est buée, etc. Franchement en vrai y a pas à dire, c'est le mieux et c'est plus pratique aussi parce que derrière les bandes elles vont pas te casser les oreilles. Enfin non, les branches, comment dire, les branches des lunettes elles vont pas te casser les oreilles. Là tu vois c'est clac. Par contre elles sont immenses hein. Mais voilà, je me prends pas de balle dans l'œil, je suis protégé. En plus ce qui est bien c'est que je vois parfaitement bien. 4000 billes, hein, qui me feront sûrement une journée et demie, même pas. Parce que je tire comme un bâtard, hein, ça faut le savoir. 1500 billes, ça m'avait fait la matinée. Hein. Deuxième batterie. Important aussi, si quand vous prenez votre réplique, prendre une deuxième batterie.
parce que si votre batterie elle vous lâche au milieu de la journée, c'est bien d'en avoir une de secours, on sait jamais. Et on finit par le meilleur, parce que les meilleures choses dans la vie, tu vois, ce sont les plus simples. C'est un petit viseur laser que nous allons équiper sur ma belle petite réplique. Donc sur la réplique, on a 2 accessoires, 3 accessoires même. On va avoir le viseur, la poignée et le double chargeur. Donc, le mois prochain, je prendrai mon PA, mon arme de poing, en gros, et je vous la présenterai pareil. Ce n'était pas une bonne idée. Vraiment pas. Ah! Est-ce qu'il viendrait pas niquer sa poignée, le petit? Mais après, ça n'empêche que ça passe pas. Putain, c'est chelou. Et en fait, il manque le petit bout de ce côté-là. Là, je suis en train de le chercher. Comme un narvalo. Je l'ai tout simplement paumé. Ok, c'est bon, je l'ai. Ah! C'était ballot, mon frère. Oh, c'était ballot, mais tellement ballot. Voilà, c'est grave. Ta. Ok, parfait, nickel. Et qui se présente comme ceci. Vraiment le meilleur des viseurs réflexes normal, quoi. C'est classique, c'est un classique shit, on peut dire ça. Donc je sais que il est magnifique. Je kiffe parce que en gros de face tu le vois en rouge. Ah non, il est juste rouge en fait. Ah non. Non. Comment il se lève? Oh, Jérém Secteur H, oh, merci beaucoup pour le host, mon pote. Bienvenue à tous sur le stream. Bienvenue à tous, hein. Je vous laisse vous installer tranquillement. Salut Mao, ça fait longtemps, mec. Bienvenue, merci pour le follow, Romain. Ah, l'enculé. Comment ça, il s'est bloqué? Ça marchait bien en plus jusque maintenant. Ok. Je l'ai cassé. Le bébé loader, ouais. Qui fonctionne pas très bien d'ailleurs. Ok, peut-être qu'il faut que j'aille un peu plus doucement. Et en gros, voilà. Parce que le trou du chargeur, lui, il est vachement plus petit. Donc franchement, ça va beaucoup plus vite de faire ça comme ça que de... Une fois que cette opération est effectuée, vous refermez le chargeur. Et vous allez voir en dessous du chargeur, il y a une petite molette. Tout simplement à faire tourner. Jusqu'à... En fait, ça va faire remonter la bille, tout simplement. Et en gros, vous faites tourner, vous faites tourner, jusqu'à ce que la bille apparaisse. Et vous voyez, c'est déjà en train d'apparaître. Et voilà. Prêt à l'emploi. Combien de billes peut contenir le chargeur? Alors, celui-là, c'est un iCap. Et merde, je sais plus c'est lequel. Celui-là, c'est celui qui est d'origine. C'est le chargeur stock. Mais c'est quand même un iCap. Parce que celui-là, il prend 450 billes. Et moi, j'en ai pris un autre. Hop là, j'en ai pris un autre à côté qui est à peu près dans les mêmes capacités de charge, mais il a 20 billes de plus. Donc celui-ci, c'est un 470 billes. Mais là, on est déjà dans les i4 en gros. Mais c'est parfait pour moi parce que, vas-y. Comme plein de petites options sympas. Donc voilà quoi. Il y a de quoi rafaler des darons. Ok, attends frérot. Et ah ouais, aussi quand t'enlèves le chargeur, ça désengage une bille. Écoute-moi ça, frérot. Attends, hein. Et écoute-moi ça. Écoute-moi bien. Hein. Quand tu dis rafaler, moi je te dis vraiment...
Rafalé, mon gars. Ouais. Rafalé, gros. Bon. On parle français ou c'est comment? Y'a quelqu'un qui veut des hacks ou quoi? Vous voulez des hacks? Y'a pas de souci, hein. Moi j'enlève le cran de sûreté, je vous rafale. Non, je rigole. Voilà, donc cagoule qui protège bien, genre qui laisse que les yeux à découvert, parce que pour éviter que si tu te prends une bille là ou là, genre ça te nique ta race. Protection oculaire, parce qu'il faut pas perdre ses yeux. Et la protection oculaire, elle est balèze comme ça, parce que vas-y, tu vois, il y a des aérations au-dessus, c'est anti-buée en gros. Et ouais, bah ouais, voilà quoi. Ok. Premier retour. 3 morts, suis blessé. N'importe quoi. Premier retour. Alors. Non mais pourtant c'est le chargeur stock. Je sais pas pourquoi les billes ne s'engagent pas. Zéro blessé surtout mon frère. J'ai la haine, les billes ne s'engagent pas. Là, je suis sûr, c'est une dinguerie, je vais tirer à l'intérieur et la bille elle va partir quoi. Tu vois, qu'est-ce que j'ai dit? C'est un truc de ouf, comment ça me zève gros. Putain, c'est un truc de ouf. Le hop-up, c'est le viseur, non, c'est la mire. C'est ça le hop-up? Je vois même pas la bille partir en fait. T'as pas assez de billes, monte les billes. Non, si, même pas. Là, ça part là. Mais tout à l'heure, peut-être ça partait, juste je le voyais pas parce que là. Là, c'est sale là. Ok, j'arrive. Ok, non, très bien. Ton hop-up, trajectoire de billes. Ok. En vrai, c'est vraiment pas mal. Genre, j'aime bien. Je répare bien la bille, tout ça. Je la vois même pas partir. Alors qu'avec l'autre. Ouh! J'ai failli shooter mon chat. On va arrêter maintenant.